kerina perpulungen tugu, kami i jenda i bas gelar Saitun Runggun Tugu ikut mendukung panitia penggalangan dana program gerejanta. I jenda iogeken kami ayat Alkitab emkap Amsal 2 ayat 9 seh 10 nina, "Muliakanlah Tuhan dengan hartamu dan dengan hasil pertama dari segala penghasilanmu. Maka lumbung-lumbungmu akan diisi penuh sampai melimpah-limpah, dan bejana pemerahanmu akan meluap dengan air buah anggurmu." Bage pe, kami pe berpantun i jenda guna mbere semangat man banta kerina jemaat tugu. Mari sibegiken ya. Serepia nigele-geleken, ku ruah-ruah si regi-regi. Lagu kai gia si endeken, mejuah-juah kerina si megi-megi. Erpudung batang jera, si baba ku Berastagi. Enggo pulung kita i jenda, notoken kerina panitia penggalangen dana sehat ras murah rejeki. Medan nari ku Jakarta, singgah aku i Tiga Binanga. Ertoto kita man Dibata, gelah ersada ukur Saitun mere man Dibata. Kerbo gunduk paksa ercebah, melket dagingna erkubang-kubang. Tutuslah kita kerina ersembah, gelah ipasu-pasu Dibata panitia penggalangen dana tercapai target, la lit si kurang. Bujur mejuah-juah kita kerina. Tuhan memberkati. Alo sipuji dage Tuhanta, kataken.